Shiga hpe hkam jat la nga ai, tsawra nu wa mung chying ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law. 2022 ning November shata 29 shana shiga ni hpe, ngai Shi Christina Ona Tishna dang madun sa wa na re. Ya na lu na shiga ni gaw, Hpakan ginra gaw shuga gyi ru wa ai majaw, mung masha marai lahkawng asak si sum mat ai. Masat yan kru, Sinpraw majoi htunghking shing ni jawng hpaw lamang galaw ai shiga. Namti kaw wan hkru manghkang byin nna, dum nta lahkawng wan hkru hkrum mat ai shiga hte laga shiga ni hpe na lu na re. Hpakan lawng hkang Mawsi za, Taya Kung Lawk, Tsing Le Awng, Lung Seng Nhkun dingsa kaw nna pe 30 daram tsaw ai, meza ga gyi ru wa ai majaw, mung masha marai lahkawng asak si sum mat ai re lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Asak si sum mat ai yan gaw asak 45 ning re ai salang Adi hte asak 35 ning re ai salang Ya Bi Bu yan rai nna, November shata 28 ya jahpawt, hkying 3 e matan daram hta, Tsing Le Awng, Lung Seng Nhkun dingsa kaw Lung Seng htu nga ai ten, a kajawng sha meza ga gyi ru wa nna, kaput sak si sum mat ai re lam ginra masha ni tsun ai re. Ya ten hta Hpakan ginra mung masa, hpyen masa lam amyu myu a majaw, Lung Seng Nhkun hte company yawng hpe kambat jahkring da ai ten rai tim, lusha yak hkak wa ai majaw, shana yuptung ten hte jahpawt myi n mu shi ai ten, gan lagu htu sha ai majaw, ya na zawn meza ga gyi ru wa ai lam, nhkun kaw hkrat bang ai lam ni jahkring hkring byin ai re nga nna, mare masha ni matut tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai October shata praw 5 ya shani hta mung, Hpakan, Hpa Byin mare Lung Seng Nhkun kaw, Lung Seng htu ai mung masha langai nhkun de di hkrat sak si sum mat ai lam ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Htunghking hte laili laika magam dap kaw nna woi awn let hpaw da ai masat yan kru Sinpraw majoi htunghking shing ni jawng hpaw hpawng lamang hpe November shata 29 ya jahpawt Alem bum kaw galaw ai lam nga ai re. Anhte Wunpawng amyu sha ni a htunghking ka manawt laida maka ni gaw makam lawm ai laida maka ni re. Dai majaw amyu sha langai a mawn nsam laida maka gaw htunghking ngu hta mahta ai, amyu langai ngang gring lu na matu gaw htunghking ngu ahkyak ai, htunghking mat yang amyu mat na dai majaw, anhte Wunpawng amyu sha ni htunghking hta galu kaba ai amyu ni tai ga nga nna, htunghking hte laili laika magam dap lik hkam, salang Chana Za Awn, jawng hpaw mungga hta tsun ai. Anhte Wunpawng sha ni a htunghking ka manawt lam laida maka ni gaw makam lawm ai laida maka ni re. Dai majaw amyu sha langai mi a mawn nsam laida maka gaw htunghking ngu hta ginhka ai, kaning re ai amyu gaw yawng htunghking lu ai hkrai re amyu sha ni. Dai majaw amyu mat, ndai htunghking mat jang amyu mat na ngu ai mung, ndai gaw hta wa ai re. Dai majaw ya dai ni na anhte amyu sha ni, Wunpawng sha ni, htunghking hta galu kaba, amyu langai mi ngang grin lu na matu gaw, htunghking gaw grai ahkyak ai lam rai nga ma li ai. Sinpraw majoi htunghking shing ni jawng hta madung sharin shalat nga ai hpaji ni gaw, amyu sha htunghking hte seng ai lam, ninggawn mung masa lam, Miwa laika, htunghking ka manawt ai lam, amyu sha labau hte seng ai lam, ginru ginsa labau lam, rawt malan labau lam, htunghking ri da ai lam ni hte, madum sumhpa amyu myu hpe madung sharin ya ai jawng rai nna, ndai jawng hta myit lawm nna lung mayu ai ni gaw, laika tsang madang, yawm htum 100 sha pyi du da yu ai ni rai ra na hte, asak 17 hte 23 lapran ramma ni rai ra na hpe chye lu ai. Ndai jawng gaw anhte Wunpawng amyu sha ni a matu ahkyak ai hte, grai manu dan ai jawng re ngu hpe mu mada ai. Dai majaw anhte Wunpawng amyu sha ni, tinang a htunghking lam hpe chye na manu shadan chye na matu, htunghking shing ni jawng de sa sharin hkam la ga nga nna, Sinpraw majoi htunghking shing ni jawng yu reng komiti, ningtau ningbaw sha num kaba Nding Tawng Ra tsun ai. Saw shaga mayu ai lam ni gaw grai nga ai hku rai nga, ndai hpe e, anhte gaw gaja wa grai ahkyak ai hte grai manu dan ai jawng re ai ngu ai hpe hkawn hkrang chye na, na hpe e myit mada ai. Shing rai nna, ndai gaw e sharin la na, tinang a lam tinang n chye ai gaw, anhte amyu sha langai mi ngu na nga pra timung, manang wa htunghking hpe sha hkan nna, ngai gaw Jinghpaw Wunpawng sha rai nngai ngu yang wa grau kaya kahpa rai na re ngu na mu lu ai le i, dai majaw, tinang a lam tinang chye na matu, tinang a htunghking hpe tinang hkawn hkrang chye na lu na matu, manu chye shadan na matu gaw, Sinpraw majoi htunghking shing ni jawng de e sa du sharin hkam la yang, grai akyu rawng na re ngu ai hpe e, yawng ginlawm ai hku na dai hte saw shaga lajin dat ai hku re. Masat yang 6 Sinpraw Majoi Htunghking 1000 jawng hta, ya ten jawng ma marai hkuntup sharin hkam la nga ai hte, matut nna myit lawm ai ni nga yang mung, mai sa du sharin hkam la mai ai re hte, shawoi shaning na hta, masat yang langai hpe masum ning hpaw sharin ai lam ni nga ai rai tim, dai ning kaw nna hpang nhtawm, masat yang langai hpe lahkawng ning sha sharin sa wa na re lam, shi sawk lap ya a myit tang madun da ai. Namdi Shiwa Lawk, Shana Gat makau kaw November shata 29 ya jahpawt, hkying 8 jen aten daram hta wan hkru manghkang byin wa nna, Sa amyu sha dum nta langai hte Myen amyu sha dum nta langai, wan hkru sumwat ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Wan hkru wa ai gaw dum nta madu ni, dat di shadun tawn nna shinggan de gan pru mat ai hpang, wan sumri shawt byin ai kawn, hkru wa ai rai nna, htingbu nta langai mung hkru lawm mat ai hpe chye lu ai. Wan hkru wa ai majaw dum nta sum mat ai sha n-ga, asak kaba sai, gumgai dingla marai lahkawng mung, hkala hkrum ai hte shiga lawng lam hkum zup hpe matut sakhawn nga ding yang re. Myitkyina Du Kahtawng Lawk kaw mung November shata 20 ya shani, wan hkru wa nna dum nta lahkawng wan hkru sum mat ai lam nga ai re hte, November shata 24 ya shana mung, Shwi Lam Ma lam ntsa kaw dum nta langai, wan hkru manghkang byin ai lam nga sai re. Kamai hte Lawa mare lam mazup kaw November shata 29 ya jahpawt hkying 7 aten kawn, Kamai Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit ni pawng hpawm nna, lai wa lai sa mawdaw ni hpe gumhpraw hta sha nga ai lam, hkrun lam hkaw masha ni kaw na chye lu ai. Dai Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit n-gun, 30 grup yin lawm ai hpung ni gaw, lam mazup kaw hkap nga nna, Hpakan de lung wa yu wa hkrun lam hkaw masha htaw mawdaw, malu masha de sau ni htaw ai mawdaw kaji kaba yawng hpe, mawdaw langai Myen gumhpraw mun 200 hpyi nna, jaw ai ni hpe sha shalai ai lam chye lu ai. Kamai Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit pawng hpawm hpung ni gaw, shim lam la ai ngu ga baw hte mare kata, shani shana aten ntam shamu shamawt hkawm ai lam nga ai sha n-ga, dai lam mazup kaw mung, Hpakan de na yu wa lung wa mawdaw sengke ni hpe azing ayang sawk jep ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai hpe sakhawn chye lu ai.